¿Qué tal, chicos y chicas de YouTube? Voy a hacer un nuevo video para el canal. Hoy les enseñaré en mi siguiente video. ¿Se acuerdan que les dije que les iba a enseñar cómo tener mi nave? Porque yo no la construí, ¿se acuerdan del video que les dije? Y bueno, esta es la aplicación Minemaps. Vamos a Play Store. Acá. Map de Minecraft P. Acá. Y nos aparecerá la aplicación. A ver, chicos. Ustedes le pueden descargar cualquiera, pero creo que todos sirven. Mapa de Clash Royale. Esto está. Bueno, aquí no está la aplicación. ¿Cómo es que se llama? Minemaps. A ver esto. Ahí. Chicos. En la persona ponen Minemaps. En la descripción le dejo cómo se llama, por si son vagos. Pero yo sé que no. Y ustedes lo instalan y ponen abrir y vamos a abrir. Ponemos Minemaps. Aquí está, vamos a quitar, no, hija, no. Acá, nuevas aventuras, survival, le parece todo parkour. Bueno, no sé qué significa eso. Parkour, sí, parkour. Bueno, miren este yate, increíble, con avión Indra. Es increíble. Lo quiero y ponen instalar, instalan. No creo que ahora vaya a encontrar mi avión. Nada, chicos. Mi nave. Es una cara ahí. A ver, vamos a ver si encontramos el mío. No es esa. Hay una montaña rosa. Wow, un avión. A ver si encuentro el mío. Está por aquí, yo sé que está por aquí. Ponen instalar y le va a aparecer jugar y van a ir directamente al Minecraft aviación. What the fuck, qué zarpado. Epic. Está bueno. Wow. Esto está increíble. Hasta allí tiene una cara. Aquí. Y vamos. Y bueno, chicos, espero que les haya gustado el video y dale un like y suscríbete.